Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Omwancho murigereria rero nigo nakoretire goika Bas Central imeya constituency ya Bobasi county ya Kisii asena mutarire omurimi oyomo ogokora oborimi bwetugo nabo igo niga gutuga chiombe chirichigo kamu chiombe chirichimanyikate bane chia mabere nabo igo nasimegete endagera mugondo eye chiombe chikori ende twamenya konyora amabera yo ase chiduka cheito nigo mwacho murigeria okweboringa amabera aya gosetuma itina kia mabera yako okonyanyora nabo igo tuma itindagera ngombe takire kori ritukori ara nakoretire goika asomo chio Peter Mochi erinde ritokore omoroberi obwoboremi nobonda okoretwa na inche Mildred Momanyi tosange na gwesemia mange tigatora ndaba kamugondo erinde ritonyara ko batogo kwanira mange nabo igo na gwesemia mange tigatora atara mwana kiwa Bia. Ebitiro bire se na igo bire binene mbona na atirize baka na arasi Mbiri bitambe mama. Kora teya ngunga ni mukiara gagena cha omochi Peter Mochi Iga wata umuki Peter Mochi no muna aska Mochi. Nje aska Mochi. Iga wata umuki ndo tugete chiombe. Ndo wata chingoko. Ndo simegete na matoke. No nya chiombe chikochi. Ana kega iganga ito. Iga terminal sub location, Bas Central location, Bas Central ward. Nyamaje sub town. Mbiya mona. Wane tu atire ora totali ora tira baka mugondo aso simegete endagire chiombe chikori erinde ritome ko yagera twanyora mabera ayo ali asikiduka chetu twanya ko batoko nizo kama izinga ngaye ndagire ko simeko wana kora to yororo erinde ritome apoto nyara ko batoko marore ndagire ne kieko simekuna kiakorokana erinde ritome go cha sengombe yaona kieko nyeria Togende wa tikatora agenda tora sanga mange Nimbwata matoke chia ina chinyingi. Ebitenga birenga iga obwate. Ndobwate bitenga nge 400. 400. Aina matoka mange sana imeyeriro bali tuli agusi. Andake egento ngera naro rireke ngento kiegi. Ndagira ye chiombe otokunyuruka emikariandara ekero kwache ire chiombe endagire yiga na bibwate proteins na binga bune chenge kwali gochia. Igo bona enere ndagira ere natural ya protein ya ngombe bwante kwe. Na botoko butora turochibuna bona otobutorete tukaenda tukanyibutorana tukachiombe. Mekarianda yega gotoko butorera chiombe twachia ya chikonya buna proteins. Nonya nekero tabwatie chenge go manyanga no bwate ndagireye na bego koraki na bego sabu bune chenge. Anda kenga iko rusiti binte byoga simeka nandi na matukara ngana na kibiko irabya mekwama. Mete yega Igo tuanye ruseti ATC. No tuko rusi tuareta tuacha gusimeka. Buna bone ya menyira matuka mange sana. Turochi yo toko butora iga. Buna bono nyana bwa tomoro kango na butora iga buna chirichire ruguraria na ari ko butora iga mboro pinga chiga to kora toko irere. Ekero ya subukire ya biri ntambe bunire. Ari toko butora. Emiaka irenga igetera yamenya kwama yabe ire bone gutwego. Teri ko ira miaka. Ekero kwaretire kwanye bekire go sikwaretire mbego kwanye bekire imiti nyange itatu ene gwachakire go ere chiombe. Engombe bwente ko une yebwate mbego gose no ene emori na beko. Na boko achiombe chibwate mbego na boko ano ni chiombe chiri okukama. Bona tigatu kora toira nande asosimegete ndagerende ende lyo totebi nande ndagere inererie. Totire ko chirogorabu. Nensimegete Brokeria. Ora mama kora totebi nande ndo chigwatore tire asande kwante bingeye kurukunga brokelia. Onye tina gosera. Kora ntebi yango endagireje nererie na nande gasia inereri. Brokeria igere obunyansi bwaretu obogeni. Mbura abantu bange mbarabo manya. Igo toko burusi ATC Kisii. O brokeria igo toko simeka twabutolera chiombe kero bwabeire oseni hai. Iga kero bwabeire iga twabutolera chiombe twachia buno endagira ye chiombe. Okonya kerere mbese gusongo banyori yo. Igo kuganya naboranye beke susane umanye kubutolera ne chiombe uchie nabo kubutolera buno kubutolera na chinsi yaka wachia.
Andake ne myaka irenga gusina matukari ngiye kuira kurugwa simika paka yaisanira egotwe gotwo 3 months yabeiro gotwa ne ng'ombe na madini kiebwate gose mbuya kiebwate gutia sengo bono egento nanyanjeire igere ndagirire soft no ise konye bwata iga na boko nyoranga ne ndagirire soft chombe chikuria cheigota na endekerere mugondo igogotu ekere bitenge bisinini igogotua enyinge yani igogotua sasinini yaisana chombe andake eng'ombe okonyayo kagose nkosangana ni na ndagira kisindekero kunya njega tindi kusanga ndagire nturo chenga buna ne pia grass igonko butora nanyi ayoka onye nkomanya konya chinsiaga na manya konya chinsiaga lakini ko maete ngana ndi ngoja kuchiole ko sede irimiria kero gukama omwancho morigeria ekerota maitie endagire ye kurukunga brokelia nigera gotantani ekera nigegwe kaine nepia grass into saba gusi gotonye maete buna chinsanga ka gose chinsiaga na goto maite go buna into abagusi gendra gutumira chi SMS chino gwetera se nambe yera se screen sabu na boigo na bogo to bwate se metandao yaitu na @Ndizi TV elinde tusange na wesemi amange kuruga iga asomoroberio bobole minobonda no tolege gano omongina aska uyo gotoeresa igoro ye ndagire echiombe chibwente kuri elinde twanyora mabere mama ndagire yandake na kiego simekwa asogosime gutanga ni nebitogo simeko sino obuyo endagire yiga na bora arusi buna bone yiga yabeire osimeke na hende yende nebwate mbegu nero uragenda obeke nasari osimeke okurusia igego simekwa buno obotu gose bune mbegu bune getekie igenga embego yaye igenga buno obotu bwe sukuma buno obotu bwe kabichi na bobonge kabireriga igokoreta pengine kwaburukania maraba na bura burukani no boyo umanye ko ruo koreki obeke nasiri oro sie nasiri buno koro sie nasiri ndi yonsi obeke umanye ko ruo rekero yabeire after 1 month go se 1.5 depending ne mbronya ne roro na boko rusia ogendo obe osimeke mugondo endagire yandake nkuchire ya burugere wero gose gotugo kwa chakwanya go endagire yego ikonye burugere ekiagero utanye burugere ti ikyo menda ojira koreki otikonye ita utanye burugere te ko ba healthy ga bunere igombia sana aya bona turaenda na nda sendagire inde tunyako to gusangana nda manya watoletire asendagire ndendoche abandu chino nyebutolete korante byango yendagira ki osimegete ye ng'ombe yo butolete nande gasi ya enereri nandaka matuko yego chiyaira nangana naki aiga na bareta so bunyansi bokoroku roads grass yoboiga abange bamonyete ngana kuru bokorwa no bogo simekwa waretu no yankisi town bwacha kokoraki koniwa lakini nabora simeke bu na endo butore bu otumie asoko achombe chiao obonyansi oboiga gotwarete tembego tokogora ku Kenya City kero twarete mbego tukabusura ekero twabusura egokora 3 months ya rusi chimbego na bobogo somorie kabire kero bwa somoiri utarachi kuchaka kwarura chimbego kwa bufutura machine nero ikufutura yokoboko na kuru bakutolere machine ye tractor lakini iga senginyo tori small scale farmers gotokubutura ni machine yero monta kubwata okubutura kogenda ngotari moro kubutolera bunyansi ubu na bora butolera more kero tabwati lakini mostly kama machine nkaroro gakoraki akubutura monta akogenda igari uko okoraki okubutura egiere onye gutagete gasirugwa road scratch yoboiga ekero bwa butoiru okobotiga mugondo for 3 days gose 4 days waneke kwanyora bumire ekero bumire kwamanya kobobo kwaira asoko bekesto iga asesto ngo ikatorororo twabobo enchera buniri okora bori bales echiga gotobwate andu kitokogenda twaigatera ime ekero twaigateire ime twaborosia twaboboa twamanya kurwo twabugacha ekero kwabugachire na okorusi kwamanya kwa chiombe ebeire ya muna bego twara 12 to 14 kilos egento karia kamo bune irio korore town na bo go twara 12 to 14 kilos igekero beirete bulia eng'ombe ya muna bera rituko ebeire ya
na ng'ombe yemo irari rituko obonyansi oboiga igo buru buya ase engencho ekero kiumurakera onya kubugachete aye nabo konyoranga nubwate endagera ya ng'ombe turi kwangaika na kiye kagero korora abantu abange bakuburikia andake obo genchera nero gwatange boko busuru eto boko busuru no bori gose na kibo ekero kusimeka igo nabora busuru no bori gose nabora abeke kiraini nandandake enchera nero gwatabanga boko simeka mataba gusia bange mono meriro bali tole gusiniga bamaitengo bunyansi obare rasima boru nakuru aba gusia bange mbara manyanga nabo gusimeka kwa obobe ekero koru bona buno kwa busimeka iga emyaka nere boka bwagota obunyansi oboiga nabo buraire emyaka emingi nabo baire no 4 years no 5 years onye kuburinde te omanya kogota ekero kwa bubekire ekero kwa bekire obunyansi obwabeire ngwakore eriogo riko gera omenteri gose okwekwe chiri chirororo chisire gochinse naende kwareta CN wasiarira CN nabe kuna kobakonya bakoreki bona kohendera andake omate kuna riastwara sendagereria entanga ni turmate ntwaranga endagereria re kuburugirwa gwatebire ne riogo lakini andake aso muntu otabwati riogo na banachanya asimore gotatiga gosiarira riogo tokunyara gusimura obochabu ikero obunyansi obu nobonge egentora asimura obochabu nari asibura obo kanye kobege tobosiniga naende ngakiora asimura urote nonyara gusimura aso obunyansi ekiagera ekero bori mugondo bono nyemwacha monyore bori mugondo nabo bonga buno obunyansi bokoreteki andake ngaikwa rusete kerengereri kigusimeka obunyansi obese ngencho aseliro bali toga abantu babuna nagotebia nabakebo gwate kerengere buni ngaikwa rusete kerengereri ebirengereri ebi igonko birusi chisho nechi semina mbali ekero nachire semina nabongorore egento kerorore kegeni nataka ninche ngoreki ngetware ndi gwachagete oboremi obo gosimeka endagera yechombe ndebe buya 2002 nari nachagete oboremi bwechombe nagatwarire chomba abukare lakini 2002 oboremi bori bwekerero bona rigwachagete 2002 nari twachagete oboremi bwechombe gocha ikiagere emyaka iyi amagega ntwari ingoro enchera narigereiri mugondo kwa ogaiga asechindagere chigocha bona gwatutarire na mekorokana ngana oboremi ore bwanjite etugu korinda ndake ase matuka ya kwara simekire ndagere kwanya korora bobibunda bwo simekire ndagere bubembo iye kiagera endagere yege konkonya kwa chombe chiri bono rire ngayube burarwe kiagera chombe chiga nchitagete endagera iyenga buna ntu tutagete endagera ekero ugate simegete endagera nabo konyara kirege ntu kwali mama gwantarire sana narorire ngosimegete chindagere chiekerero echiabange baito batachimanyeti mono andake chombe chiao ndagere ndinande nero chikoli buna masakara gose ne chombe chiao ni chire chigesongo chombe chiane na chibe chigesongo nkoli chira masakara na nagoteba ing'anje mosiri timbwati bituma lakini amasakara agakoba nebasi abaiga babwate nabo nkoenda nareta naba pesa nkeiga nareta natumba risiko nabo togochisera no machine chiaria ogochisera ne machine ntobwate chafkata ntobwate ne machine ende togochisera no nyarore iskari ntobwate chinsiaga ngosimeka tole tatiga bona igase twaika omugondo igo chiaerire chiagotire bona enarimire chingoro ndagete gochibeka opia egere chombe chiane chigendere konyora endagera igongoli chire baka mataya ya matoke kyarangwata no bwata matoke 400 nimbwata amatoke lakini kumaete nga matoke tari endagera ngiyasi chombe kora aburunga kwaburirwe endagera nabo kubutoro mbugombo yomo ochiera lakini tari botambe inege ntoke goichorinda tari kende gekoreta tari mabere gochikoreta buno chinsi yage chigose chindagere chinde chikoreta igogo chia ende ichore egere chikore kichikire nchiana mbia muno sana sogo ntalia mugondo kwa ogaiga nabo igo narore ndagere osimegete ne nyinge nande na bekorokinga nae no mulimi oerure ko kolega sibune yiga nande ngutara tole otoire bono bakase ngombe otworokinye ndagere naga kweresire nganere ye ngombe kuria igase igo nkoira na torororo omancho morigereria twagwere to kwana mange igo yo gosimeke ndagere ye chombe kwaro kwerorera ibye ko manyene ndagere buno mungina aska anyesimegete
sakwa chombe chae inde lichanyire ta mabere ari ya igoro mono usasa uka mama mabere chita chinyinge na kige kogera aya wonye kolega abuko kanyete ngombe yawe ngechikulisie balance amugweta usorengera tinge ngombe kandi bituma bikwama kwabutora masakara chiali igaiga umungino yega irwete gusimeke ndagireye to base gusuka kabamo na intugo ikomwalio asitogenda to gosomya na gwesemya mange igoro yobutugi bwe chombe imeyo morobelio bobole minobonda to base gusuka ngoira na tuli omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi omubugani ukamil park nigo wariganirie umujiko munene bw'abana ukurukwa Kids First Talent Search First Edition chitariki kianda ni chitariki 10 umutinyukane abana nigo barahameranie ase chigosori guna kugendi ubwato bwakuntimbu tag of war musiku musenkori kuragira bwangu gotenga gotera egosoria suikawari guata chibalun gosoi gunime nakuminyoka wakati penalty chumo pira bwenkoyo negosori ya badminton na boiho neria ya hula hoop abanyangira bonene kuburo konkurbogusi no barabagokie ababuiri nigo baraigwibye gobuna t-shirt amaburi ebinto byogosomera nechi medals ababuyi komi kurwa chinsemo chonse nigo barairwe asitaro ya Masai Mara Riki umwana wobono ikiagiro kwirikya nigo kogenderete nechi shirinkiri bweyemo so asumutanda obo ase www.camelpark.com gose reservations at camelpark.com gose wakesimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibire isato inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibire isano nemo isano na ibire maragatano inye umuyiga o Kids First Talent Search First Edition umwana utamocha enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekurwa obukorerie gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara gose theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu bwatu mucyando bwobongo gose mental health
nigo bakurwa obukoreri bw'ebirenko by'igoro biria bya aiso nkwanchira bare ogwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amonichi insurance chinde chinyinge nabo kubatarira ime y'omuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru y'okwegeria obobwenia ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Omwancho murigereria yako ntotaranda somo timukona gotebya nga nkoirana ninkorete goikase chombe chire ase chikoliere ndagereri twarigereri gari mugondo nabo igo na kichikolie ndagereye goika mabera aria anyara kobaga goike chiro kendra koba mona intu enamba yetu no ere ase screen inside gabu nabo gotutumira SMS gose nabo gwaka gochaga iga erinde nyokoro murimi nabo togotara nabo igo nabo tokuigwa ebirengereri byao bono tiganda turasanga no mungina aska atutebi chombe chiae gose kerengereri kiae nindi agechagete gwikira bono iga mbuya mono mongina aska soko toretaga igase chomba sigetia sechire Emiyama. andake korante byanga ngaikwa rusetie kerengereri gyo gochaka obotugi bwe chombe nande mwakaki Guchaka obotugi bwe chombe koragenda nde show kogenda nde chisemina igo twachagete obotugi bwe chombe chiga na my brother nabwate chombe chigirete igo my brother simbali babwate chombe chigirete igo na intu tukarora mbuya gose na inche nkarora ikiara nje no moke nkarora mbuya tukachaka kutuga chombe chigirete ekero twachagete 2002 tukachaka ne ng'ombe yemo tukana kogenderera paka chombe ichi chaikire bona asichire bono andake ng'ombe ye gwachakirete ne ng'ombe type ki igo twachagete ne ng'ombe Asia tukacha bono chi Frisian bono chombe ichi gachianang'e chionsi ni chianega umuchi tingureti ng'ombe ndi kurusiko chiri chintang'ani nagurete lakini ichi bono ichi gotokaga igo tugotumia AI ekero eng'ombe iganitie embego gotokurangiria aba veterinary mbare bakubekera chimbego bacha batubekera gaiga o tarato irandake asokonyebekere mbego ekero gwachagete ngaki gwachagete igwateba andake ona kigwega kwiyariganeti gotwara etugo kiegera omonto nkwiyarigania arotaka arosi gose no bweri arosi bintu mbiro omonto akwiyarigania nande gotukurigia beso kugore ng'ombe mede ekero gochaka turi kwiyarigania ochake bono buna bono ase naikire igo gochaka ng'ora buna bono nyina bwate ng'ombe yemo igo nachagete ne unit ya erenke bono ekero chiachakire koba chinyinge nabo gochaka kwa extend eyu unit nabo oranyore chibesa korwa ase loan che sako ne chinyinge rero chibwate chibesa nabo orarusi chibesa wa Kenya pamoja iyere yabagusi nabo oranyore chibesa korwa ase Kenya Women eyegenderete gokonya abang'ina banyora chibesa bakora nabo oranyore chibesa korwa Chivas gose chibanki kwamanya korwa wakora kwagendereria ebintu ebi byao ekero gwachagete nkwatebire chombe chao ne chomuchima iga ne ng'ombe ne yamo kwawate buna chia genderete gusuka na ki chianyorete chi ina ki chigete baka chigacha gwika chombe chingana iga kurwerio nyene nachagete kugacha chombe echu kangugaga chichire lakini kumaete ng'ao chigo chia chanjiro chigo toka chiakora kwao ni yagenda ekero twachagete ne ng'ombe eyo echibono nagotebi ng'echi ne chibiarire iga igo muchione ne chiane tinchigoreti korwande bono gwikira bono iga andake ne chombe ire ngobwate igo mbwate chombe sana emo chonsi ne chi fresh ne chi wateba wose chire chi fresh and bono iga chire 4 chonsi ngo kangu chikamule ngo kamale chombe inye chombe isano mbone litororo bono liabekirwe embego enkwante byanga chombe chigo gochibekera artificial embego andake emori korubuna yaki na nemetie nyerenge ekoira
yamenya kobanga bono yeisaneire ekobekirwe embege ntang'ani. Kero kwanyorire mori ritororo igekoira 18 months eyero omwaka oyo omo na enusu kwamanya konyibekera embego. Andake kwanyibekera embego gwakorire yaikire bono bakayanyorire mori. Ogokama kwaye nakio oragokame amatukare ngora akame mori. Kera ndake chiombe echi chiito chie kegusi na chiro china bagotete binga gose nebwekaine naro asoko bekerwe embego. No gokama kwaye. Na bebwekaine soko bekerwe embege kiagira na bakobwate eng'ombe yekegusi na bokurangiria omonto orio anyebekere kiagira ngogochencheria ari igo nagendete gochenchia echikokoraki echikobadirika echikobengia. Bono emori eye ekero gose ritoro riria ekero kwaribekeire embego igo rikoba 9 months rianyora emori. Ogokama koroku igegodepend ng'aki onyerageretie ang'ana naende ng'ina ng'aki are konyora amabere ang'ana. Anake mono obuna chiombe chia gwate bobwate no gwate eashaya na no gwate freshian. Timbwati eashaya mbwate ejasi ya one freshian. Na kiora kwanire gokama kwae na mabere aye. Ejasi igebwata amabere na bara abamakake gobo ase ogokama lakini amabere aye gabwata amaguta agara amarito. Naende igere raisi ase okorisia. Teriko libonyansi bonge buno echichi freshian. Ne freshian ne chiombe chibwata amabere amange echibono chiri buno echibiasara. Omonto otagete gotwara eng'ombe gose yokoria na borarie echasi. Gwatebire ng'a igo koreng'ana nendagere eng'ombe ekoria na bekoira ogokamu kwaye. Freshian yao ne chijasi yao bwate. Andake ogokama kwa buna kera kwara akamire emyaka emenge. Aya matukarenge ng'ombe yawe ikoira bono yaosia egere yachikonyora embege ndi. Chiombe echi chiane ekero chire buya chire o maintained chiombe buya na bera akore 3 to 4 months egani embego. Ekogani embego gokonyesabu ekobwata igo okonyebarera 7 months kwanyetigera 2 months etimoke egere chigoko amabere naende next. Chiombe chao bono chinchi bwate chimori chwekire gwakamingo kamure. Korende asoko kamoko gwatebire ng'a nendagere ekoria. Ngwatotari ari mogondo na rachindagera chinyinge sana osimegete chikwegwe ng'ombe. Andake korang'eresera ngo chiombe chao okorageri kwae na kikore nande ndagera kichikori na boigo na ki amount na kichikori keng'ana. Bono ige ng'ombe yemo igekori kilo 80 chikire 53 rituko ekero okonyerisia igotete na amache nawe eranyo bibuyu bibere gose bitatu rituko kero onyerisetie igotete. Ase endagere yaye ekori chindagere type kibono okuburukania gose wika chinsagete mambi ngoje yeye chinsagete nyie aye nakyo gochiragire chiombe echi chiane egento mbegete ekero ngokama ararasi manche daily meal chiarie daily meal buna bono chiombe echi chinene chi freshian nabo ngochia chikiro ibere mambia na ibere morogoba ine ya daily meal. Edagera igonko butora chinsiaga chiaretu chiabutoranwa mwachibekera sanduku eri nakworokia no mokobeka chinsiaga chiasoa koriamo. Onye chinsiaga chiaerire onye nabwate naende gose hei nabo ndabutorane hei ebutoranu naende ebeku chinsa chiaye ekiagera ta whole day manya chikire chigocha kokora igo neritukang'eri igime eng'ombe egokora ekoragira. Chiombe chao narora chibwate amato chitag chire kara ya yellow. Andake chitag echi ne chiaki. Chitag echi chibwate chinamba naende mostly ekero ko insure chiombe igo chigocha chiabekerwa chitag ne company eria chinsure. Igo bono eng'ombe nero ngona chirwaire insurance. Eng'ombe. Eng'ombe ngona chirwaire insurance in case erwareku nabo gwakana. Iga ng'ombe yawe ise konyarikana ng'a bono rero yarwarire yakure nabo gwakana. Omoibiaranye ibanu akaro. Aro ne inenga buna insurance yani nera sama chikalie ko insurance. Yera mpinde ng'ang'aki yagenda. Ekiara era ategeme ng'ang'aki mwanyi bwati gose ng'aki yagenda. Lakini ogokukorokwa nabego garaki nabegwakana. Naende abantu mbale buna ababechi sako twateba gose chi bank ekero bakoire kwanyibekire bune security nabo bagocha babeke tagi yaboro.
igemine tinga ng'ombe ne yetu tokonyoni paka twakorire roni ya Chambe chao buna gwikira bone gabuna chingana iga andake ng'ombe ya mo ne lita iringi ukamwa siri tukelimu ng'ombe ya mbona wikukamu at least 15 liters a day 15 liters na ng'ombe ya mo ine freshan ne chijasi igare less na bako ba gose 10 liters gose 7 liters tege gotegemea ne size korukwa ngete obotugi obobwa gwikira bona iga ogenderete gutuga anda kenkiora kwanire igoro yoko kera matekero omonto agokora obotugi obwechombe ebinto ne binge bikuganiri wororo anda kaye buna gwatugire iga ngigia koireire gose ngikeri kwarorire ng'a gose gikire kwaru kwatakire gutwara omoyo ngatigantiga ne chombe gose kiakogera kwayo tugo obotugi bwechombe kigekogera ndatiga obotugi bwechombe gose nditiusi reba abantu bari gotoka bagokora gasi abantu batuborete bagokora egasi na nekiakogera otake kwenderera chombe echio maete konchiga chete iga nebesanga chete buna chire iga nebesanga chete nyore egento gegokoreka nabo nkoni nkoreki ntumie igo nabo chiri ngakiba na amabere aya ne biasara ngokora bono iga ntubwatie echire enkiya igo tokoira ase hocus chihoteli nyamache na koneria abantu otaraikaga bwaso koira aso abantu okoneri andake asenara rigwatebete ndagererie kuru mugundu okubutora nkyo gotumeka kubutora ndagere yawo na ende nkayi okonye kera nabora butore nyinge buna nara mugundu gali osimege tanene nabora butorere limo na kyo konye butora na kyo konye gacha igo nagotebinga elibuna bono elio bonyansi road grass igo okubutora bwoma kwareta kwabo bekesto wabel gosina boko bekesto bweka buna bole igo kwamanya kuna korusi gokubutora ita no moro gosina bora butolere machine ili chafukata ne ndagira nero ego chiyagwe ndagira ingo yakuchiri buna chichenge naga yoko nyora chindagiri chichenge ngugura ikiagere ng'ombe yiga onye naho niria mabere kurwa asali chibesa chirichiaye na hina chingo nyiraniri nereri anake mata abantu abange ebituma birie bigundo ngosangereri bare barubu baenda basia aye ngosangereri bituma bune biaye kwasi kwale ng'ombe tindi wanja bituma ebigundo ikiagere bituma ebigundo mbibwato buroire bwa aflatoxin lakini abagusia abange nabo bagotumeka bacho mbese ngotumeka bari lakini nje bono nechichenge nkogora nacha ikiagera chichenge echiga nchibekire naende ebinto gete madini gete arimi igo bono gere balanced igere ndagerere balance gocha ng'ombe nande andake asokoragerio kokwe ng'ombe aye gaiga ndochenga igo korete no bwato buri masoko rendera chombi chiao andake ibintu buna machi nkonyoro uri bwanga soko naranga soko ukora kwera chombi nimbwate gesima nande nkwara nimbwate chitangi nande kere mbulego tunabo kutacha nebintu yagoeta nabo machi naro onye tayo murakero gocha monene nabo tokoriki kururoche andake kero buna gwatebire ga buna bukuri kururoche murakera kere ng'ombe yegwatebire ng'ombe yae yemo gekuru chikiro 80 ekoria chikiro 80 yendagira chikiro 80 tali gento kerege kemono andake kero kyo murakera enga yuchkwanyore ndagira ya ukwa ng'ombe esingeje chombe chincingoli chire ndagira nyingi chombe chichane nagwete bingankoli chira masakara ayura areto stowe ekero umire nabo konyasia chombe chikoreki chiri nimbwate ndagereria ya hei osekero yaerire na inje nabo ngogoririe kuru nakuru chombe chikoreki chiri andake bono ngoli chire ndagererie cheigota yaikira bonekero gukama na kianda kyo gukama kwaye ogukama nsangapi ogukama di aselituko na ndandake ogukama okukwaye na ki process kyo koira gwakama gukama chombe chichane yongo kama jinsa 11 ya mambia nari tokubuka twakama egere saa 12 amabere agenda onye no hoteli na morogoba igo tokukama guchakira saa 10:30 mpaka saa 11 korant ngeresera sobwagare ogukama kwaye yani na kwabokire mambie gwakamire saa 11 ngaki ogukama ng'ombe mataba gusia bange mama itingo kama ng'ombe ningi igo babugete ngano kongusaiga guka baeresere ngikeka nei ng'ombe yiga kero nabokire chombe chio tokubwatia amache waicha wachi sibine getamba ekero kwanye sibine getamba wakekelisi
ekero gwakire ekerisi kwamenya gosoa gokama ekiagera emori yageteri kogonga abanto abange bakogongi chimori egere chisibi chimbere lakini into bono togosibia negitambaa kero gwasibiri gwakora ki na kekerisi na karansa na soa gokama ngochiande ndagere daily meal asenaro begetase chiko asenari mbegete sanduki gase begete omotu no ekorie daily meal na nje yandiriseria amabere yange chombe chiawanda kengo chirichole ekero gokama nabora arije ose nabora abeko omutari asogokama gokero gwakamire gwakora kwanya sokia yagenda na inde yinde yacha gochigoja initanis nchimaete ng'a enye yachire ningokorere gosoire paka gwakora mbuya mono omwancho murigereria inoro basemi twendete konyora kurwa somongina aska oyo okora obotugi bwe chombe anene mono chombe chi jasi ne chi freshan ekine chombe asedro balito lya gusi abange baito bobwate gotugese nginto nigo chigotaka oborendi obonene mono korendere bwerule korenda chombe chiga chiekerero boigo nyari kobaga gotweresa mangana mangi bune chombe chibwente kuragira na boigo gwikira bono iga bune chikolindagira yae tetorenda somotimo kake igora lakini kutokwirana ngoira tole ende anyare kobaga gotweresera ngambo bekia gwetera gosembya kia gwetera aso gotuga obu chombe chichekerero tobase gosuka ngoira tuli omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byogutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chiboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka kyogukwana igo. It can tell you how far the kiamaliaji. Igotwara chikandidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Yes. Bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero umugaba na ritayire okorere rasiyaye engiya gosende. And you see what you do no matter what you are going to do for them. Kila rituko ya Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenusu chabo tuko asugu chakomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibyengereri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkugo gusi na Kenya ngima Tena hotelera ekero musani abrangi Kanyo kwani ekero muntu akugata bageni bwoye agote binganjo bimbwata bageni abokwendo bakuwani lakini tu uko ibunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio obubona teritaringi umurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria kwa totarenda somotimo kona gote yanga nkuira na tuli naende sensemo yende
erinde litokwanire amarwaire chiombe chikonyora nabo igonga mbobeki agwetera asogotuga chiombe chiga genda ko bamona intu goiko mwali erinde litwandira gwesemi na gusanga mangi erinde linayo risiko gabu otwara moyo bugotuga chiombe chichekerero oigonyora muroberi ore ogenderete urasembe ni gokurukwa umuroberi obobori binobonda okoreto na ichi Mildred Momanyi nabo gutumira SMS yao gwetera bwase nambe yera se screen yao ende tugusanga asobwamo notere no mongiro mintoga iga aska bono anda kekera nali ria sombe chiri chiao naranga tobwati eri anda ke chombe chiao nchiri kobeka eri gosena kie konyalikana chombe nkobeka chire chieri tatigati nyanje tigotuga chieri ikiagera eri tego kwa faida igeko genda asiri iguri rianse igobona mabera ario ko emori eri gaisa inokoni chieri echekero nanyorire gabwane na bonko nyora abantu bali batagete eri ongachibesa chia mabere jena mwa eri oira eri ya kunyira kerenge gosenkuranye tugura na baranjo mu akane omutugere for 2 months aire eri ekero yakorire kiyanyura mabere ikiagera chombe chiane nje ne biasara nkokora chieri igo chikunywa mabere no chigo jeoni etiri koruigori Pona ndake chombe chia umarwire kichikonyora naende amarwira aya na kyogo chikwanya linda usekwanya tanga chombe nkonyora chira amarwire nabo chikurwara sana ntubwate East Coast fever naende nonyana magumba nkuriare chiomba chimbere lakini ekero obegete chombe chire standard na bera betonyora amarwaire ayo na amarwaire ande una ya foot and mouth disease ngo break yare kera breakiri government ose county ngo tomere abanyagitari ba chanja chombe goeta igo marwaire aya nturi konyanyora mono eka breakiri yabere gose mbugirango ya break ko bamanyire igo bagutuma abanyagitari batanga chiombe nchigutara bacha batuchanjira igo tindo chinga mariogo naroro toko marwaire naroro tokonyora mono marwaire naroro buna ya magecha onye togo sibi chiombe na bokonyora chiombe chiao chikuliwa abo chigutwara oburwaire anda kera nyalikana kegera anda kebuna ekera chimoli cheiborirwe ngo chichire chatwara ibintu bune byuno ko bwatekana nase bune gusega twerwa gusase kurara anda ke ayemoli yawe iranyoro burwe buno buna kyogo chigwakora nabo kurangiria umunyagitari anyirwari lakini rende onye kwanyorire moli enke nabo gwente konyebeka asibwate nero liberera asere buyeta anyore embura abantu bali bakobeka chiombe isiko gose chimoli isiko emoli nabo kogenda gutara onyore yatwereirwe lakini ekibonekero chire chinke igotochibegete ari buna nagotenga ntubwate cube chimoli igo tindanyora problem na moli anda ke challenges kyogwetera asogotuga chiombe yani challenges igeto minute buna mbobe kyogwetera gose matemu kyogwetera asogotuga chiombe chiga chiao chiombe chiga amatemu ara manene no gotatwara abantu begasi nabo bagotobora nendagere ekobore nario orarore ng'a obokong'u mboro ase ogotuga chiombe ekero otabwati endagera esaine andake ase abwase gotatwara endagera yogotuga chiombe ngochiore kwa rigereri gose kwa tumeka chibesa kia no simege taye endagera narora lakini ngotumeka ore chibesa extra chikogera kwa eng'ombe yawe yanyore endagera nabo gotumeka buna bono nabo okogora emionyo otatwareti omonyo nere eng'ombe tegokora ki tegobanga namagena naro okogora naro orae eng'ombe emene igo nechengere ende nkogora ande nekere endagera yakeire nabo nkogora anda kerende gabwase ja challenges gwatebire ng'ana chichi chioka chire abamuri abegasi ngo chibare abantu bari bagutaka abamuri abegasi gusaba isike begasi bakubarindira chiombe kuri mugondo kuri asendagera ngo ike ng'ombe yeche gukamwa aye kingeli challenge asore nkero abantu mbabolete aba bagotokorera egasi nabo noru omusara omuya abande mbari batari ki batari gotoka iga abantu ekero babolete naye ng'ombe echi togokora ki nchigotwara amabere ayo otagete na mbuya kibororora ase ogotuga chiombe buna echiga chiekerero chifresha nomate gotuga efreshian gose jasi ime ya busi oino omoremi omoremi bwerure gokora oboremi bwetugo
andake aengiura tebe mbuye kikuboro rasi kwaro rasi chombe chiao obuya burororo konyora nda amabere naria nabo ndaonie ng'ombe ngore gento gete ase nabo oranyore noone oborwaire nabo konyora kwaondi noone ng'ombe eri gwakorire ki naende bono chiombe ichiga nabo chitomegeti na intwe toraactive ekiagera onye oikaranse ense togokora gasi. Boigo ase chi benefit chiwatebirire ndengo nabo okoni okore kwirinde bonto ekire ensemo ya amabere amabere nkwantebirie kwang'eresera buno gukama e process yokoira bakakwa kama amabere ayao korinde kwanyakamire bona amabere ayao anene mono ngayo chikoira isengenjo chirita 15 ase ng'ombe ya moto okonyuka ore amabere aya nkonyoira chitukanya maji nanyaoneri chioteri gose na abantu bari batagete oyomo na bakoira. Ase amabere ayao erita ire ngokonia amabere aya ito erita tokoni 50 shillings. Elita siringi 50. Iyo. Ase oyo gochanga no yokoirira. Ntubono ga ndubwati oyo gochanga. Igo magete ng'ari igoririe amabere erita 50 shillings. Nabo okoni go botambe. Nabo iga amabere ayao akera koberira amangi gose ndire goika oike gose ne chiro nyore nga amabere igara amangi gosali esogure chioteri bagote intwa nyore to muntu ndi na kioko chigwakora. Mostly tindanyora problem bune ira tikakera amabere abeira amangi abuchire nabo koira ni gwacha kwanya. Nabo koira ni ochonyi. Nabo koira ni onyi. Onyo mabere chirita 15. Abantu mbabo nabo konyana nabakori gasi barabu kwa bano encha ebanyo igo gwakorire ki kwanya tumire ayande gokorurani. Andake kwanya gotware kerengera rigo konia amabere aya oneri nonye ni company ya KCC. Nabonda atware lakini bono e company ya KCC teriange gastole naende inchebwie katingo nyara konyonerie company ya KCC gwikatobamo tocha motoba barimi baramo tumaekonerie company. Andake amata abantu mbale kuba ebyombe mbirororo au biko semya gose gosomya abalimi buna bakotukora ubulimi obuno ubuiga bwa obwetugo andake kwanya konyora libaga gose kwanya konyora omuntu kurwe bali bagosomi bache bagosomi goro yogutuga ntubwate abantu ba agriculture na livestock nabwo bagocha batosomi naende nkoragenda tole chisemina gose nkogenda ore show ekero gwachire show nabo kogenda kwasomi kwamanya nenki kegenderete nebintu ebingi ne show orabirore na chisemina echo. Andake chiombe chao naranga chiabere chinyingake abantu mbale baro bago tumeka chimashini gukama ayengwa ntinga nokoboko gukamera nkiura kwanire igoro yogo kamera machine gose gukamera okoboko nkiura iga egento kegerete ntaranyore machine timbwati estima tindarete estima agatera ikange nsai igo bono naende inse kogenderera nabo ndabese kona inche koganinga nabo ntagete ntware machine yogukama. Kero nanyorire chibesa chikurwa sa amabere nimbwate chingoko nkoreta ari nabo ngochigorera nachio chindagira chikoria ekiagera nchiracha kurusi chibesa chiabo nachiroche. Andake ne chibesa irenga iga okorosia selituko korwa konyoko kwao kwe kwa mabere aselituko ekero chombe chao chibwate chimwori buya igogukama buya nabo ndarosie 1500 aselituko elibu ngorosia elibu ayamo bakelibu 1500 nekero chombe chiranire inse oso gukama kegera umate to gukama matukonsibu kane ngoikarire riria ng'ombe isire konyore ye isire ko gasi bana batagota kosia ngoikere ngakieri amabera ira 9 riria arona kyo konyora ama okonyo litu nabora nyole 6 to 700 ego depending angakie. Ono andana chibesa ire ngai gogutumeka gwakana turabakorie gasi abakorinda chombe chiga nkogora tole chindagera chombe chiga chikori nkogora tole chichumbi chombe chiga chikoria bese chitari gochiga chole chibese chigogo chinyora naende gwachisokeri yani gogo chinyora naende gwatumika chiro chio konyore ng'ombe ndagera konyora naye ga faida gake naye gwatumia naye kwenderera buni yubono gwachakire ebye chingoko mgombi ya mono sana andake nkiura tebie
umuntu uri sikugaria uko oboete kutugo bulimi bwe chiombe chi fresh ya neji jasi mata abantu abangeguriro bali tole gusibu no manyete go bagutuga chiombe chito chike gusi ngiora tayo mulimi nera tu arusi obwa babuli achake gutuga chiombe buni chiga chiombe chiri ngongo gutuga nabo chirabe chire buna chiri chito chekenyachi tatiga egento chikori nendagirenga nyingi obwoba mbuli abantu bali kwobwange ng'ombe yengo chikorwarere rero ng'ombe njiri korwara mono ekero nyerendete gokonyesibia kwanye rinda burunge kwanye rageri burunge nabe ng'ombe kogenderera igo naende ng'ombe yiga nabira agokonye kiaro no mwana orenge skuru nabokonya utumiru chibesa cia matemonye kwabwate yarenge gukamwa amabera acheto nabokonya amabera ali nukwao ni mambia kwao mwana ogenda nero chibesa skuru anda kengi oratebia umurigiriri bwegeta sini kitu kia Ndizi TV engane ya meli oramotebi gose umurimi uri utagete guchaka uburimi no bwa ungi oramotebi iyo ngotebia abarimi bakora umukia batuge chiombe na intueri toimoke igoro ekiagera bono igano yanke ICC yikwamburio nyendiri tubwate chiombe chinyinge kango nabo tubwate KCC asitokana twapima amabere twacha gwakanwa mweri bomotienyi na amabere agenda amo iri bagatuko na kominyoki gachituka mbuya mono sana asogwancha gusangamo na intu nabo igogo twachinsa chiao kugambamo na intu elinde ligotosemia na gosemia bagusiba risiko gali elinde libachake uburimi bwetugo bunayo gutuga kwikira bono iga mbuya mono sana mbuya mono asogocha na inu mbuya mono omwacho murigereria aina rutwanya riko batoko igwa kurwa sombongi na aska oyo okora uburimi bwetugo imeyeriro balito lya gusi imeya bubasi kwa igore bunanya riko bagagotangamo na intu korugo simeke ndagira mugonde ng'ombe kuria goikere ng'ombe yakamwa amabera alikuwa nyanyora asechiro obere gagotwerera mangana mange bunana kyobo tugyo bogokoru nabo igonya riko bagagotangamo na intu elinde lya yo mugusi ole siko gabu onya riko okora uburimi buno boiga tigatomera nande ngakiende lituko ne chinsabune chiga tunyarako batogosanga mange igoro yo uburimi no bonda elinde lyo nayo nyarako bagokora uburimi buno boiga nigo bagoteba buna uburimi na ubwagarire siyeto yagendereire boigo nayo mugusi na bakora uburimi obwegendereri butambo morobelyo yigo koletwa na inche Mildred Momanyi omurigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko rwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asete koda ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigotore nekerenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo ni citab mbabwate keyboards buna chiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiriya chikwarwanse ase nyumba na chiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti nye